Kuv tso paj ntaub nplog ua, kuv mus paj ntaub los. Ub, kawg nws twb ua ntawd, hnub ib nws hais li ntawd, nws muab laj kab xov tag li os. Peb ua qhov khoom, twb muab laj kab xov tag li. Ub, ib niag txiv mas nplaum tiag yom. Saib yom. Ub, nws twb ua. Neb tuaj dab tsi lawm? Nag hmo luag mob taub hau luag tuaj thov kom mus pab yuav tshuaj luag noj twb tsis kam mus li, cas hnub no txawj tuaj luag tej dab tsi? Yog nws twb ua, wb niag tuaj ntawm koj na yom, wb tuaj wb kev mus nram Nplog yom, wb pom koj kho laj kab wb lam los nug koj xwb na. Es koj kho tej laj kab no ua tsi, tsis koj muab kho kom tag tsis pub peb tuaj tom nej los? Tsis, twb yog tuaj kho tej laj kab no ces tuaj kho thaiv ces neeg qis khoom qis ub qis no mus siv, qis mus tab tsis xa tuaj kiag thiab luag ntshai nej luag thiaj kho laj kab kem nej mos. Ub, ces koj phem lawm na, nws txawj ua yom, mus kawg yom, nws txawj ua no phem tiag lawm yom. Kho na, xav mas tsis pub peb tuaj cuav zos tom nws li, peb yeej tsis tuaj qev koj khoom li mas, tsis txhob muab xov ntos, tej thaum peb thiaj tau tuaj cuav zos yom. Txhob muab xov ntos ntos, tsam hnub koj mob koj nkag tsis tau qhov laj kab tuaj, thov wb kom wb mus yuav tshuaj los noj yom. Tsis yom, tuaj neb txhob hais os. No tseem tsis xov los luag tuaj thov thov neb, neb yeej tsis kam lawm na, ua luag tu siab txaus luag thiaj muab xov kiag kom du lug, tus twg yuav mus mus nram rooj vag xwb mos. Ua yog yom, mas kawg yom, nws txawj ua phem dhau yom. Cas mas kawg yog hnub ib nws tuaj thov koj tsis coj nws mus yuav na, kuv li mas, ib koj muab kuv ntaus nram kev kuv taub hau kev pes las kuv thiaj tsis tau mus xwb. Ces nws hais ntawd, kuv ntaus koj, muab kuv ib ce tag muab pob tw tib si os, kuv thiaj tsis coj nws pais yuav na. Los, txhob hais os, kuv mag xov laj kab yuav mus qhov twg yog kav tsij mus xwb. Ua phaj ne twb tsis yog sib hlub ne, ua phaj ne ceev ntsuab li no xwb na. Kav tsij mus, kuv mag xov laj kab kuv laj nrog neb cam lus thiab. Kuv thom yom, kav liam mus. Neb kav tsij mus, ob niag siab phem neb. Ua li mas niam pab tau luag dab tsi na. Muab xov khov kho li no rau, muab hlua hlau khi no rau ntag kom ob niag txhob tau tuaj qiv yus tej hlau los yus tej txuas mus siv kiag. Cov tom na ua yim neeg nyob nyias tsis tsim nyias khoom siv, khoom tau qiv li qiv qiv li qiv xwb. Nws txawj ua ntawd phem dhau yom. Dub nws cov muab kam tias wb tsis yuav tshuaj los noj twb nws txawj ua rau wb ua ntej na yom. Nws tias kom no wb txhob mus qiv khoom, nws qhia dub ntawd tab sis mus tug nws mob li no txawj tuaj kom mus yuav tshuaj los noj thiab. Hnub nws mob nws thiaj tuaj tsis tau, wb pab pab yuav tshuaj noj. Yog kawg ntshe nws xov nws ntshe nws tuaj tsis tau tom wb xwb yom. Kuv mam nqa paj ntaub nram Nplog thiab. Ub, mas kawg, yog cas na zoo caij zoo tsaj ab lab tsaj ab lab uas wb mus caij wb tso mam mus yom. Zoo caij dhau yom, ub zoo zoo. Zoo caij, caij ntej koj mam caij yom. Ub, pab niag mas, pab niag mas. Ub, laib ub, ub, khav khav. Koj paub tias khav li khav na. Ub, yus khav dhau mas kawg. Ua, koj sim, ua khav li khav os, tiam sis mas ua nram poob os. Ub, khav tshaj li. Ua cas no? Tus niag dam na, koj pom tus sab cees no no. Ua cas dam, ua khav li khav mas kawg. Ub, hais hais ub, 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 hais hais ub. Koj ob leeg kiag xwb. koj yuav coj yam sab tag kuv thiab. Tsis tau no. Ua leej tsis khav. Ua leej khav mas yog. Ua leej tsis khav. Ua leej, ua leej. Koj tsis khav. Koj tsuav. Ceb tas koj, koj mas cab. Mas yog, ceb mas, ceb mas. Kuv twb tias kuv caij no ne. Kuv caij no ne. Koj na. Pam kav, koj caij ne, koj sib caij tej av na, tsis kav koj caij. Pam kav, koj, tus no seb kuv mab laiv. Ntuj Pam Kav, yog cov no kuv yeej mab no Pam Kav, kuv yeej mab ne puag thaum cov no tseem me me ua tsob ntoo es nws yeej zoo no kuv yeej mab puag thaum ntawd los. Ntuj Pam Kav, yog cov no koj tias koj mab no ntag, ntuj cas txawj dag luaj koj na. Yog cov no na, nws yog no koj cog ntag, nws tuaj nws xwb, yog nws yau tso quav nws tuaj nws xwb os. Yog koj mab, yog koj mab mas yog koj cog, yog koj cog nws twb tuaj nws ne. Ntuj Pam Kav, ces nws hais koj los puas tas koj pom, tab sis mas kuv twb mab lawm mog. Txawm koj kuv ces kuv mab ces koj tsis tuaj caij ntxiv li os, tsob ntoo no ntshe twb haj yog thaum ub kuv tuaj tso quav tus no tuaj. Tuaj ces koj mab, koj mab na, tuaj cas txawj dag, tsis tej ntoo nws tuaj nws xwb tsis hais tawm. Tsis pub kuv caij ces koj puas nrog kuv mus na? Nrog koj pam, koj pam koj, koj kuv ib txwm tsis sib haum. Tsis mus dab Pam Kav. Tsis mus, tsis mus, tsis mus. Ub, siav tshaj, ub, tshaj plaws. Cas Pam Kav mus tsis los ze li ne. Pam Kav, koj mus qhov twg os, mus tau hov deb. Ub, cov niag cav no thaum Pam Kav nyob na cas zoo cas, cas tsam no Pam Kav mus yus hlub pob tw luaj. Cas li mas, mus tsis Pam Kav mus qhov twg os, mus txog Pam Kav. Ces yus ib leeg xwb yus tsis xav ua si li lawm. Ub, Pam Kav nyob tod sav. Xav li tsis Pam Kav mus qhov twg no Pam Kav nyob tod, mus kom Pam Kav ua si tso, mam li tsis txhob khib dwb yav pas tas os. Kav, koj ua tsi na? Ntuj, Mas Kav, koj los tsi? Koj twb tsis pub koj yav cav kuv caij koj los tsi los? Pam Kav, txhob chim mas, yav cav tod twb tsis qhav li mas, ua tsi caij caij nws sab ti nkaus av twb tsis zoo caij mas, es wb los wb nrhiav lwm yam ua si os na. Ua yog, koj ces ntxim ntxub dhau, tsam no qhav kub kub ntug cas xav mus caij na, koj ntxim ntxub dhau, koj mus caij koj. Pam Kav, kav liam os, yav cav tod tshav kub kub ntawd zog, wb mus caij ces wb dub tawm tag, wb txhob caij yav cav tod, es wb nrhiav lwm yam ua si os yom. Yog, es koj kom wb ua si dab tsi? Kav, kuv tias koj niag plab loj loj tas zog, nws plab zam cuag yom, nws mam pas nws cuag me nyuam plaub tsib hlis os, nws pob tw mas loj cuag li qhov tham li na. Ua li thaum ntau mas kuv qhia koj xwb mas, lub pas es xav xav mas kom koj yog kom koj xav xij yam kuv. Kuv xav xav qhov twg los? Es xav xav tsob ntoo ntawd no, ntoo ntawd ua cas? Ua pais kom qhia koj na. Ntoo no xwb ua cas no? Kav, koj saib kuv ua ntej na. Koj saib kuv ua, koj muaj kev ua. Pam Kav, Pam Kav, ces koj ntug kib mos, koj saib seb, kav liam koj saib kuv ua, koj saib. Kav, koj saib na. Ua no mas. No mas na, koj ua, koj ua, koj ua, koj pab pam mus tsis laiv. Ua mas koj tsis tau li os, thiab plam. Ua mas koj thiab plam os. Thiab plam koj tsis tso ua mas, seb koj xav yuav xwb mas. Xav mas. Xav ces siv siv rau no no mas. Xav kawg tab sis mas no koj pab pam siv siv saum pab pam mas thaub pob tw. Ua koj sab dhau tsis ua, koj tsis yug los kav liam, kuv noj kab xwb es koj ua saib. Ntawm no, kuv ua, kuv ua, kuv ua laiv os. Koj ua, ua no, no. Kav, ces koj nco yeej tuaj puas tas xub thawj ua ntawd a. Ua mas koj, kuv xav tias koj mus nrhiav lwm yam rau wb ua xwb os, thiab wb ua li no tsis qhav li os, sab sab, thiab kuv ces rog rog hnyav hnyav ces kuv dai tsis tau, thiab kuv tiab hle hle na, wb mus lawm peb tsev kuv pem hloov tiab tso mas peb ua lwm yam yom. Ua li mas Kav, nws tiab kom qhuav kho mas, nws tiab plam zuj zuam zuj zuam koj ntag. Kav, nqhis qaub li, tshav kub kub no nqhis qaub, nqhis qaub no yom. Ua li mas, peb mus no hloov tiab rau kuv tso no, tiab no twb khaws tus. Pom cas, cas koj tsis muaj txiv ub txiv no li na los? Tsis yom. Koj teb koj hnav qhov. Daim khov kho mas. Hnav qhov tsis hluas caum khiav tsis yeej no. Los es daim no koj nqa tuaj tsis no mas. Daim no twb yuav ntsia qaub ne, ntsev xwb, ntsev txob yom. Nqa tuaj koj twb tias no qaub ne. Es tsob no muaj tsob ntawd ne. Tsob no, tsob no tsis loj yom. Tseem me, tsob pem dai ncw npawg ntia, tsob pem loj dua, peb mus tsob pem yom. Kaub de tau cov no, wb tsis tham dej li os, wb noj kiag cov no. Yog, noj nrad, tsam ib pliag koj pom qhov rooj qhib lug xwb. Nqa kiag tais txiv koj, koj nim hais kuv tais koj txob yog koj nrog kuv noj. Koj pom. Noj tag nrho yom. Cov no mas coj rov kaub pom. Kuv tsis kom wb tuaj, wb tsis noj. Kaub tsis pom kaub muab tsis ne. Kaub rau, kaub ntawd. Koj niag kaub, kaub na, kaub ntawd tub no, tsev paj tsev no, tsev haj yog kaub no, kaub muaj plab kaub plab no, tsis yog. Kuv mas xav khawb kiag, ib tsob mus coj peb tsev no mas tau no. Tsob me, koj mus coj peb tsev ces kwv tij no ces koj tuaj wb noj. Thiab kuv mas kuv xav txog tsob me os, tus yog tias kaub tsis noj na, koj nrog kuv tuaj khawb kiag ib tsob loj na. Ces wb muab luag coj mus cog ces tag kis ces wb twb tau noj na. Koj tseem tsob me ces tsis tau noj. Ua qab tshaj, qab tiag tiag. Kaub pom, kuv xav tias wb mus tsev kaub pom no, wb mus tsev no. Noj tag mas pais mas. Ua mus tsev kaub no kaub pom, yog ntse pem kaub qhov rooj qhib lug na, tus kaub tais. Wb nqa tus txiv wb nqa tais hab cia. Tsis li ces nqa kiag mus, tsis paub tias yog twg li. Noj peb, noj txiv tag ces koj mus tsev yom. Lam na, kaub de tshiab ho. Txawm li cas los kav liam mas, wb twb tsis muaj wb mus nyiag. Kav liam mas, qab tag tas mas kuv nqhis kuv siab qhov. Qhov tias, zoo qhov tias koj zoo lub tswv yim yom. Koj zoo lub tswv yim no, koj hais tias kom wb mus ya qaub noj thiaj tau noj yom. Hais tsis mas Pam Kav, no muaj zoo tswv yim ces zoo yam kuv no ntag. Hais tsis yog mas koj yom. Zoo rau qhov tias koj muaj lub tswv yim zoo es koj qhia wb es wb thiaj mus nyiag tau noj. Thaum ntawd ntshe wb tsis tau noj yom. Tej no kuv mus hau dej rau wb haus. Wb noj qaub hauv dej, noj qaub hauv dej mas thiaj qhav na. Yog koj mus nqa dej ntau. Tsim los tas, kuv phem tiag, hauv dej tau mas. Tiag, koj haus muab kuv noj. Qab, qab, qab tshaj yom. Tiag Pam Kav, noj qaub ntxuag dej no qab tshaj yom. Koj haus no. Ub, koj poob. Pam Kav, koj mas twb tsis mas ho qab qab. Kuv txob tag, txob tag, kuv ua cov tshiab no. Yom, no cov tshiab tuaj no yom. Kuv txob, kuv kom kuv, es kuv mus ua cov tshiab tuaj no. Nej puas khav ruam no, ua cas nws muab plab ne? Ruam no ces los txog ces tas os. Yus ces kom sib rau sab nrau noj xwb yus. Ib pliag los yus tau tsawg thiab. Koj mas kuv thaum tseg kuv noj thiab mas. Ua cas? Kav ruam, tsis los kuv noj tas. Ruam na. Noj plab thiaj tsis zoo xwb na. Tab sis los tso ua ntses kuv noj. Noj plab. Pov Kav, Pov Kav, Pov Kav, teb na. Pov Kav, tso kuv muab plab dhau. Muab plab. Pov Kav, tso muab plab dhau. Tso mas, kuv tsis tau tas na. Ua, ua, muab plab dhau. Ua, muab plab dhau. Muab plab dhau. Ua lwm los kuv tsis muab. Qhib kiag. Rov qab mob rau. Pov Kav, Pov Kav, kuv tsis tau tas na. Tsis tau tas, Pov Kav, tsis tau tas. Tsis tau tas na. Ib pliag kuv tso no koj teb kau ntag ho. Ub, peb lub na, txeeb no. Tub dhau, ua mob dhau. Koj, tub cov pab twg tsis npuab kiag xwb. Ua tsuag tsuag mas mob dhau. Mob dhau ye. Koj liam mas mob dhau zaum koj yuav tuaj dub no. Tub tiag lauj. Tub no kuv tsis txeeb peb hoob nab ha. Ub, dab daum tsis muaj lub zog li os. Koj, koj mus zaum no ntev tag mus no kuv mus pem ob peb lwm los koj tseem zaum ub no los. Ntsej muag koj. Koj peb lub hoob nab tsis nyuam ntxiag xwb no. Niam los lawv cem li os. Sab dhau. Sab dhau. Sab dhau li os. Koj, mus hav kawg, kuv xav mas npam wb os. No cov no yog kaub cuam txiv xwb na. Es xyov kaub dej kaub leej twg wb tsis muab nyiag noj xwb tas. Wb noj los wb tsis noj tias wb noj qhuav xwb es wb txhob haus dej thiab na. Wb tseem noj tag muaj tseem haus dej tag ntau ntau thiab na. Thiaj li wb raws plab qhuav no ntag lauj. Peb lub hoob nab tsis nyuam ntxiag xwb, ob leeg sib hloov nto no dej tag na. Koj cia li pab kuv nqa dej rau hoob nab kom tag koj mus tsev na. Pov Kav, kuv sab sab qhov nqa dej hoob nab ces txhob tos, ces koj niam neb mam nqa nej, nej mam mus ntxuav nej hoob nab na. Ua muaj plab dhau Pov Kav. Ua tej zaum npam os. Tsis, xav ntawd thiab. Tib zoo tsis txhob nyiag tej khoom li los noj li na. Tuaj kuv nim mus tau thiab. Kuv tsev twb nyob no, kuv mas kuv tsev pem deb deb mas tuaj kuv tsev na. Sab dhau kuv ob lwm lam khaub, tuaj khaub koj tsis qhib kuv lam khaub ces kuv mus tso mus pem li ntag. Koj mas kuv niam twb coj kuv mus tsev sab dhau yog kuv li kuv yuav sab li kuv pw ua seb koj yuav ua cas. Koj mus koj tsis muaj zog li, yog kuv nrog koj mus tuaj thiab. Li ntawd mas, yeej muaj koj es muaj tswv yim ua zoj li ua zoj li sab dhau. Ua kaub tuaj pem os, kaub tuaj pem os, ua kaub nqa tuaj pem os. Muaj zaj koj daim tiab mas yog, mus nrog koj mus cas tso. Koj pom kaub nqa tuaj pem loj loj. Li mas muab los, mus koj, mus koj, muab los, muab los mas peb lub xwb kuv ntoo. Peb lub na. Ib lub no kaub nqa tuaj pem tuaj koob tom. Muab los koob tom, tsis muaj tas lub no na. Koj ntoo thiab na. Ces ib pliag kaub xa qws tuaj ces theeb ces thav kiag theeb los saud. Li koj ntoo, koj daws, kuv tsis tau ntoo kuv tuav seb kuv lub seb. Ntoo ho, ntoo ho tsis ntoo pliag kuv tau qe qe. Ntoo kiag tso. Wb peb zaum dua. Wb zaum kiag, ib pliag kaub tuaj tso seb koj hais cas. Nqa koj tau dej mas. Kaub tuaj tso ces wb li hais yeej kaub yom. Ua, cov npau no ntev, ua, pom niag maum ne, ntev tag kis laus los khiav twg. Ua, pom kav mus kaw nrag zag sim pais nug niag pom niag maum. Ua, mus kaw thiab pom kav, ua cas neb tsis mus tab laj thiab, cas neb nyob neb ntoo nkaus mus cas zog. Kaub, koj tuaj mus dab tsi? Wb nws pais tab laj thiab yom, twb yog tshav kub wb lam ntoo xwb. Ua cas neb nyob neb ntoo nkaus mus cas? Nej pab pom kuv tus maum aub. Ua, Kaub, koj tuaj nrhiav koj tus maum aub xwb los? Wb laj pom, txawm tias koj tuaj mus dab tsi na has. Ces yom. Yog neb tsis pom ces kav liam, kuv pais nrhiav kuv tus maum aub. Ua cas tais txiv neb zoo ib yam kuv tais, kuv tais tom tsev pawv, tsis neb nyiag los hauv yog. Kaub, yog tais txiv no wb yuav lam nplog los yom. Tsis, koj yuav koj nqa, koj nqa. Tsis yom. Ua, tus no, kuv tsis coj lawv lub tais thiab cov txiv, cov no coj loj tuaj nag loj poob kuv khaws na. Neb tseem muab coj nyiag noj tas thiab, neb seb neb hais cas kuv. Tuaj nws yog wb yuav yom. Wb yeej tsis muaj txhua tub sab yom. Txhob mus mas, nyob mas, mas kawg kuv pab os. Kaub, cov no nws yog koj li os. Neb ntshe niag kuv tais txiv los pom kuv tuaj thiab ntoo kuv maum cav no, thiab tais txiv kuv tau neb noj na. Kuv maj mus nrhiav kuv tus maum aub. Tsis mus los mas tej nws tau nyiag, cov no cov tej yuav. Mas kawg, mas kawg, tawm tuaj Kaub pais os. Kaub mus, Kaub pais los, Kaub mus. Txhob ntshai mas, le, le, nqa mus cia, txhob ntshai mas, Kaub tias Kaub pub no. Ces wb ntshai wb tus maum cav si no. Es Kaub nqa niag kaus loj loj, Kaub tuaj ntaus wb no. Aub, tab sis muab plab kuv tsis noj. Kaub, kuv xav tias ntshe niag Kaub na, nws nqa niag plab loj loj no ntshe nws tuaj ntaus wb taub hau. Tsis yog, peb noj nws tuaj piav aub no. Kuv mus nrhiav muab plab kuv zoo tag nrho li os. Kuv sab dhau kuv pais pw los seb koj mus tsev rov qab muab plab, koj muab ib koj muab nab kuv, peb zaug no peb ua nyaj tag thiab. Muab plab dhau. Koj pais tsev pais mas, kuv tsis nco qab kuv tsev thiaj lub no, kuv pais pw. Koj pais tsev na. Muab plab dhau. Muab tsis no los mam li tsis hais na. Sab dhau zoo ntau tag li, ntau tag thiab.